Macarali en diferentes campañas del Team Pinoy, notable el Pegada, que taas el mismo líder del grupo, el alcalde Celso Lobregat, con los mga miembros de la oposición, que según Cunele, ya vende con la ciudad, con el antes congresista de Zamboanga del Norte, Romeo Jalosjos. Incluido con el mga tarifiris Lobregat, amo el concejal Distrito 1, Joe Jiménez, quien corre ahora como independiente. Apenas ya uwi con este el su reacción. Yo ita espantayo con Mr. Celso Lobregat porque kanatun ta dadale mucho atención na di su campaña siendo ta korele para congressman. Concejal Joe Ledesma Jimenez, por amor del público. Para acabar daw el sin descanso por pia, a mediante kay takore lang mandawle como un konsehal, el hindi ta tiene miedo enfrenta con Celso na un diskusyon. Y actualmente, taman challenge le con Lobregat para el un debate. I challenge Mr. Celso Lobregat. Mancuento le como un candidato para congresista. Háblale ko sa di su plano sobre con el epiralo. Háblale con el posición di suyo como un congresista na peace process que tarimpuha el presidente Pinoy. El concejal Joel Ledesma Jimenez junto con el de mi familia, we have proven. Reaksyon de Lobregat aki amo? Takore le konsehal, yo takore congressman. Si Lobregat ya habla pa kay hindi asigun ele ta pega con oposisyon. Ta explica lang daw ele con el público el verdad y no debía daw sinti el mga de oposisyon. Quien por 3 años man daw también ta pega con ele. Sila 3 años ta pega conmigo. 3 años ta pega conmigo. Cada vez tiene council session, ta saca sila el micrófono, sila el domina. Yo silencio por 3 años. Ahora, ta habla yo el verdad, ta sinti sila. Wow, onion skin. 24 días lang antes el ejercicio political y mientras está cerca el mismo día, esperanzado que queda pa más caliente el mga largahan de palabra desde el mga candidato que es contrapartido. Todo ta aspira queda victorioso na ojos del público. Pero por fin, solamente el resulta lang de elección el decidi si quien con estos el queda alegre y llorando dentro de 3 años que viene. Theodore Angeles Arquiza, Dateline Zamboanga.